Bisi ke enda kitai besampi tang kitai enda nerima nya ari Tuhan. Kitai enggau naka ulih iya, kitai struggle, kitai berusaha kitai, kitai besampi au sepenuh hati kitai uhh jiwa kitai, semengat kitai, runding kitai menyadi dalam Kristus. Tang utai nya enda ulih kitai tang utai nya enda diterima kitai. Amat meh Jesus tu iya bisi ngajar bala nembiak iya. Chuntoh iya baka Apai di serega kudus meh nama nuan. Okay di nya iya bisi madah nyadi meh peneka nuan uhh di dunya baka di serega ku iya. Ampun ka uhh penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Okay utai nya endang munyi ku kitai enta deh sempurna perfect. Laban nya diajar secara directly, secara langsung ari Jesus empu. Kitai ulih meratika nya ba Bup Kudus. Menyadi dalam Kristus, baka ke sehari tu, baka ni gaya pengarap nuan, baka ni gaya iman nuan. Nama nuan semina beriman hari Minggu, nuan semina beriman maya nuan sakit, tauka nuan semina beriman maya nuan ka ngiga kereja ba kompeni, tauka maya nuan bisi pemedis ok bisi kekurangan nuan ngasai ke tu ngasai ke nya udah nya nuan minta ba Tuhan nya minta tu minta nya kadang kadang tua semina ka tua aja sebenar iya man laban tua kadang kadang nadai ngira nama ti keka Tuhan oh laban tua ngira iya tadi oh Tuhan tu bisi kuasa iya bisi ngembuan semaya semaya iya untuk aku nyadi aku enda tau nak ngambi nya menyadi dalam Kristus. Tiap iko orang ke dipilih baka kitai tu enti kitai meratika ba John bab 15 ayat 16. Ukai nuan ti milih aku, aku ti milih nuan. Awakka nuan bebuah bekali-kali lipat. Tuhan ti milih nuan. Menyadi dalam Kristus, Iya milih nuan ukai semina iya nyebut, Oh sanu aku milih nuan. Ukai baka nya. Aku milih nuan lalu aku mandangka penyayau aku nengah Jesus Kristus. Udah nya tadi lalu beban nuan enda tau enda diengkahka ba Jesus nya tadi. Ya. Ba Jesus nya laban ukum ti patut enggi nuan ti bedosa nya tadi diengkahka ba Jesus. Nya meh naka iya pemerinsa Jesus kitai ketegal nuan enggau aku. Betul. Kitai enda nemu sapa Tuhan, enda nemu enda ngelala Tuhan. Baka ni kitai akan nerima semaya iya? Laban utai nya enda tau enda bisi syarat. Amat meh kadang-kadang nya tadi kitai ngumbai Tuhan tu Tuhan ti besyarat kitai. Iya ke bendar iya amat bisi utai ke ka iya. Taja pan nuan ngumbai aku besyarat ke tauka baka ni ka baka nya ka menyadi dalam Kristus lebuh Tuhan ngangau ke nuan enggau aku. Iya ngangau ke nuan, iya narit nuan ngena darah iya. Aku meli nuan ukai nya ngena duit, ukai nya ngena emas, ukai nya ngena perak. Okay, ngena darah aku ti bersih ti tuchi. Original nadai cita rumpak ku kitai. Tu meh utai ku aku menyadi dalam Kristus lebuh iya ngangau ke nuan, nuan enda tau enda besedia. Tang ukai ketegal iya tadi dikumbai kitai besyarat enda laban bisi utai keka iya ba dalam pengidup nuan ba pengidup aku. Utai nya enda tau enda didambi iya baru lalu nuan enda tau enda pulai baru. Amen. Laban aku meh jalai, aku meh pengidup. Aku meh pemendar, ku iya. Menyadi dalam Kristus, baka ke sehari tu aku nanya kitai, baka ni gaya pengarap nuan? Baka ni chara nuan besampi? Baka ni gaya pengidup seharian nuan? Bisi kena nuan belematika jaku Tuhan siang enggau malam baka ke ba Masmur? Tauka nya kitai semina nganggap nya keagamaan ja, oh jam semilan agi aku bisi macha Bup Kudus. Oh jam semilan pegila lusa aku pun bisi macha Bup Kudus. Oh nya nyadi ke uhh keagamaan tu iya ba aku iya nya nuan semina ka semina ka datai aja. Mereti kitai. Ok baka kitai ke kala ngambi diploma tauka kitai SK ka SMK ka uhh nama nya tadi master ka bachelor ka tauka PhD ka tinggi. Kala kitai mereti ka kitai semina mending ka aja. Nyadi siku nya kuchah-kuchah bejaku. Baka ni asai. Menyadi dalam Kristus, ngambi nuan enggau aku nemu, pengarap tu penting amat lebuh nuan besampi. Bisi chara iya. Ukai semina tua uhh bejako oh terbiasa aku besampi ngena style tu ngena style nya. Iya ke bendar iya amat pengidup nuan ti dipeda Roh Kudus. Iya meratika ati nuan. Iya ke bendar iya amat. Enti baka kitai menyadi dalam Kristus baka Suah kitai besampi. Tang kitai nya tadi enda tetulihka utai. Menyadi dalam Kristus bisi utai ti enda betul dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus aku ka berandau pasal pengarap kitai baka ni kitai ka nerima semaya Tuhan. Enda ngira ka iya aaa dalam bahagian pemeri roh kudus ka iya dalam bahagian berkat ka iya dalam bahagian tu ka iya dalam bahagian nya. Laban jaku Tuhan nya iya nya semaya Tuhan ti diberi iya ngagai nuan enggau aku. Nama-nama utai disebut iya nya endang enggi nuan enggau enggi aku. Laban Allah Taala nya tadi Tuhan kitai nya endang jaku nya endang enggi nuan enggau aku. Mereti kitai. Kitai tu pan ada ari jaku nyempu John bab satu ayat satu. Kitai tu endang pansut ari Allah Taala reti iya. Baka Jesus pansut ari Allah Taala. Ukai ku ka nyama ke kitai enggau Jesus. Oh enda. Anang saru. Enda ulih disamaka. Amen. Aaa siti nya tadi kitai tu bedosa iya enda bedosa. Amen. Nya ketara ba nya dalam Kristus. Tang enti kitai meratika ba James bab satu ayat enam datai ke lapan. Kitai meratika jaku ditu au jaku Tuhan. Tang pinta ngena pengarap. Pengarap ok enggau ati ti enda kakang. Nyadi diatu bisi pengarap enggau ati ya. Pinta ngena pengarap enggau ati ti enda kakang. Laban orang ke kakang ati nya baka gelumbang ti ditasik, ti dipuput lalu dikebuka ribut. Orang nya enda tau ngarapka diri deka nerima sebarang utai ari Tuhan, laban iya ati dua ati tiga, enda tetap ati dalam semua utai ti dikereja ke iya. Nyentukka semua utai nya nuan bebini, nuan bekereja, angkat mindah kia, mindah kitu, mindah kin tua. Pia mega tu bebini ditu sarak, bebini din sarak, bebini kia belaki kitu semua ok contoh iya ambi ke banding. Nyadi ditu kitai mereti ke au enda tetap ati. Udah posisi tu ba tempat kerja ka posisi nyin ka ngiga gaji ke besai agi ka tu ka nyin tang utai nya tadi ah enda melepasi syarat yang telah diberikan oleh kompeni. Nyadi utai nya tadi nangkat nya aja. Tua nyu kiba kanan tua nadai bulih utai, nadai reti. Mereti kitai ya. Nyadi ba ditu nama utai ulih diperatika tua menyadi dalam Kristus laban aku bisi uhh menyentuh pasal sampi tadi enggau pengarap. Nyadi nama utai ke disebut uhh utai ke ulih diperati kitai ba James bab satu ayat enam datai ke lapan tu tadi nemu satu endang pengarap tua. Ok ya. Pengarap nya meh kunchi kena muka semaya Tuhan kitai. Nuan enda ulih ngelala, enda ulih ngembuan kaul, enda ulih semak enggau Allah Taala tauka Tuhan kitai tu enti nuan nadai pengarap. Ok kitai nemu pengarap tu datai ari ke ditusi orang, ari jaku Tuhan nya tadi. Mereti kitai. Nyadi aaa ba nya ba reti pengarap nya kitai udah nemu. Kitai ngadang utai nya bisi din utai nya. Ke nya nya tadi. Kitai percaya utai nya bisi din. Aaa ke nya kitai ngadang. Nyadi pengarap nya kunchi kena muka semaya Tuhan ke kitai. Menyadi dalam Kristus nya pengarap. Pengarap tu sebenar iya man enti kitai merati kia taja pan selalu disebut selalu disebut ba dalam gereja selalu disebut ba kaban belayan kitai kitai ka sharing oh pengarap tu begitu sharing kia sharing kitu pengarap tu besetu munyi ku aku selalu mayuh utai disebut tua utai nya biasa iya Iya baka aku utai ke ulih didasaika aku dalam champur tangan Roh Kudus dalam pengidup aku secara peribadi meh nya reti iya. Sehala ke nya reti iya aku enggau Roh Kudus aja. Aku ngasaika iya champur tangan ba aku, aku udah meda kereja ajih, aku udah dikena iya. Beberapa kali aku ulih ngasaika nya lalu aku enda ulih nyangkal pengawa nya ba depan orang bukai. Ke nya iya mereti kitai. Nyadi pengarap tu meh kunchi iya. Kunchi iya ukai semina kunchi iya dalam sampi. Orang ti bepengarap menyadi dalam Kristus ba Bup Kudus bisi madah besai kuasa iya lebuh iya besampi. Reti nya orang nya endang ba tikas ti keka Tuhan. Tikas ti ngasuh ati Tuhan nya nyamai. Tuhan enda ngiga perfect ba nuan. Ngai nyadi iya ka ngiga perfect ba nuan laban nuan udah ngelaban iya. Nadai utai perfect ba dalam pengidup tua sepengudah Adam enggau Hawa tu labuh dalam dosa. Laban dosa tu iya nya siti penyakit ti menjalar au ngagai generasi ke generasi, ngagai bangsa ke bangsa. Jadi ba ditu tadi tu ulih meratika iya nya pengarap. Nemu dua iya nya ati. Kakang ati. Bisi manah jaku nya? Enda manah. Nuan kakang ati, nuan keliru. Nuan kakang ati, runding nuan tusut enda betul. Enda diset nuan amat-amat. Laban runding nuan udah bisi virus. Iya nya dipengaruhi utai bukai. Nadai utai bukai, iya nya roh ti jai sitan ku kitai. Nyadi bala orang tu deka ngasut nuan. Bala orang tu deka narit nuan. Iya enggai nuan tetemuka destinasi nuan empu. Iya enggai nuan tetemuka sapa nuan di dalam Tuhan, autoriti kekuasaan nuan. Iya enggai ngasuh nuan nemu nya. Laban sekali nuan udah nemu nya, iya deka takut. Amat mih iya takut tang naka ulih iya ngerejaka nuan enggau chara bukai. Mereti kitai. Kakang ati tu ari Sitan, ukai ari Tuhan. Bereti kitai, Tuhan enda kala kakang ati legi kitai meratika iya menyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika ba James bab satu ayat enam datai ke lapan tu tadi ne, tua udah meda iya baka ni gaya pengarap, tua udah meda iya baka ni gaya ati tu tadi. Kitai tu ti kakang ati au, ngembuan ati ti dua, ngembuan ati tiga, dua tiga reti iya. Enda tetap pengidup orang masa tu. Runding iya tadi nyu surut mansang ku kitai ya. Dua tiga ati iya. Ke nya enta deh. Nyadi ba nuan menyadi dalam Kristus, ba kitai au. Nemu satu nya tadi pengarap tu iya nya kunchi. Ba kitai. Tadi tua ulih udah mereti kia nama tu ulih dipansut ke tua ari jaku nya tadi au. Nyadi diatu pengarap iya nya kunchi. Pengarap nya kunchi. Au ngun nama nya muka kunchi. Muka kunchi kena Allah Taala tu tadi mubuh ke berekat ngagai nuan. Laban nuan enda ngelala iya utai nya agi dikunchi. Disediaka bagi nuan betul tang utai nya agi dikunchi laban nuan enda tau nak minta. Matthew bab tujuh ayat tujuh. Giga nuan deka tetemu, pinta nuan deka nerima. Tekung pintu, pintu deka tebuka ke nuan. Freely nya menyadi dalam Kristus. Utai ke udah diberi tang nuan enda tau nak ngembuan pengarap. Nya kunchi iya kena nuan muka iya khas untuk nuan enggau aku. Ke nya tadi nyadi pengarap Tambah tu formula iya tu bagi aku meh. Okay aku nyebut tu tadi iya nya formula iya iya nya pengarap tambah pengawa. Nyadi sama dengan nama nerima semaya ataupun nerima pengawa ajih Tuhan kitai. Okay, ti tua meratika jaku Tuhan ba selentang tu, iya nya ba James bab dua ayat 26. Jadi ditu iya madah, baka tubuh ti mati, enti iya nadai roh, baka nya mega pengarap. Iya mati enti iya nadai pengawa. Nuan ulih madah ke diri empu nuan, okay. Nuan ulih madah ke nuan empu tu tadi aku tu ngembuan pengarap, aku tu bisi Jesus, aku tu bisi Tuhan, aku bisi semayang semua nama. Tang aku ke meda pengawa. Pengawa nya nentuka nuan endang bepengarap. Ka nitihka utai nya. Ti nya reti iya. Laban lebuh nuan semina percaya, biasa iya kitai percaya tu kitai semina ba ba mulut aja enda ba ati. Okay, nyadi ambi ke banding tua besampi. Baka tua madah tadi iya nya aku ka besampi laban aku tu nadai entu pedih meh isi ku tu. Aku pechaya Tuhan ngerai ka aku. Okay tua udah percaya reti nya tua nemu tua bepengarap. ke Tuhan Jesus tua. Nama patut dikaka tua? Nama pengawa tua? Iya nya tua bejamka mata lalu besampi. Kelakuan reti iya. Okey ukai semina bejaku ke nya aja, kelakuan. Dikerjaka ke nya reti iya tadi. Amen. Nya meh ditu madah tadi inya baka tubuh ti mati enti nadai roh. Betul. Baka nya mega pengarap, iya mati enti nadai pengawa. Ji tuan meratika pengawa Abraham laban iya ngenyenangka ati Tuhan amat. Allah Taala tu tadi ka ngemendarka Abraham tu tadi munuh anak iya empu. Endang sigi amat dikebenar ke laban iya ka nemu bekeni gaya Abraham tu tadi. Laban anak Abraham Ishak nya tadi kitai nemu endang dikesayau ke enti tuan merati ke iya ba pemungkal bab 22 ayat satu datai ke 19. Dia Abraham tu tadi diberkati enggau semua utai au semaya Allah Taala ketegal enda kakang ati ke Tuhan. Taja Ishak nya tadi anak dikesayau ke iya. Ok nya meh Tuhan Jesus kitai Allah Taala kitai merekatka Abraham tu tadi enggau nama peturun iya baka bintang di langit tauka baka pasir ti ba tebing tasik. Ketegal iya enda kakang ati ke satu iya enda malu iya enda double minded ku kitai au ati iya enda ati iya enda tusah runding iya enda tusut enti nuan ka minta anak tu ambi meh enti nuan ka ngasu enti nuan ka aku ngasuh enti nuan ngasuh aku munuh anak tu anak tu deka ku bunuh ke nya enta deh aku nadai nama nadai semua semina bisi nuan siko aja reti nya tadi Abraham tu endang sigi fokus au memusatkan fikiran iya ngagai Allah Taala aja. Betul iya sayau ke Ishak. Ishak nya iya nya endang sigi diberi Tuhan uhh ke Abraham. Okay laban kita nemu menyadi dalam Kristus anak Abraham Ishak nya tadi. Ketua mereti ke ba ditu. Ya. Nya tadi ba pemungkal bab 22 ayat satu datai ke 19. Iya dibenarka. Reti nya Allah Taala tu setuju. Laban Abraham tu iya ngaga pemutus runding iya, iya takut ke Allah Taala, iya tetap ngerejaka pengawa Allah Taala nama ti ke deka iya. Nyadi enti kitai merati kia, pengudah nya tadi Allah Taala bejaku anang munuh anak nya. Lalu seduai tepeda ke siku haiwan tauka utai tupi nya tadi alu nya meh nyadika korban seduai ke diberi Tuhan empu nya tadi. Nyadi anak nya tadi enda nyadi mati. Amen. Uji tuan meratika dia. Ketegal nama? Ketegal bekeni iya, iya bulih berekat. Kesatu, pengarap iya nyadika kunchi. Kedua, enda kakang ati. Nama beri Tuhan ke iya? Peturun nuan deka baka pasir. Peturun nuan deka baka bintang, ku iya, mayuh bintang, ku iya. Nya meh hadiah ti diberi Allah Taala ngagai iya laban iya tadi ngembuan pengarap, laban iya tadi ngembuan ati ti enda kakang. Mereti kitai. Okay. Nyadi, nombor dua ne tadi ati. Nyadi ati tu enti disebut tua mayuh macham nyadi dalam Kristus. Au nyadi ditu aku ka madah ngagai kitai baka ke ba depadah ku dita uhh baka ke ba James bab satu ayat enam datai ke lapan tu tadi kita ulih mereti ke iya nya nyadi dalam Kristus kitai enda betuai kedua tuan. Anang sekali kali betuai kedua tuan. Tu pen salah siti prinsip nuan enggau aku deka nerima semaya Allah Taala. Enda ngira nuan besampi ka, tentu nuan deka ngena pengarap nuan sebagai kunchi iya. Kena nuan muka pintu nya ngambi nuan bulih berekat. Enti tu meratika ba Matthew bab enam ayat 24, Nadai orang ulih betuai kedua iku tuan laban iya deka begedika siko lalu rinduka siko tauka angkunka siko lalu mechat siko. Kita enda ulih betuaika Allah Taala enggau duit, ku iya ditu. Enda ulih betuaika Allah Taala enggau duit. Duit deka nyintak nuan, duit deka manjuk nuan, lalu duit deka munuh nuan nyadi dalam Kristus. Tang lebuh nuan betuaika Allah Taala, semua utai enggi Allah Taala enggi nuan magang. Bereti kitai nya meh aku madah tadi jaku nya enggi nuan. Allah Taala nya tadi jaku nya enggi nuan. Jesus Kristus tauka Roh Kudus nya endang enggi nuan. Wasiat iya nya reti iya. Amen. Ambi ke banding, lebuh Jesus sebedau iya parai, iya mayuh utai ka dipadah ke iya. Tu lah nuan, tu lah nuan nya. Wasiat nya enda nyadi tauka enda beguna, enda dikemendarka lebuh orang ke nulis wasiat nya tadi nama? Lebuh orang ke nulis wasiat nya tadi iya bedau mati. Reti kitai, lebuh orang ke nulis wasiat nya tadi bedau mati. Nyadi wasiat nya tetap nadai reti. Au semina baka nya aja. Tang lebuh orang ke nulis nya mati baka Jesus Kristus, wasiat nya tadi nyadi idup. Au utai ke deka iya tu meh utai peminta ti penudi amat ba aku, ku iya. Iya pun lalu mati. Contoh iya. Bereti kitai. Ati nuan menyadi dalam Kristus. Enti iya udah enda betul enggau Tuhan, enggau bini nuan pan iya enda betul, enggau anak nuan pan iya enda betul, enggau kaban belayan nuan pan iya enda betul. Bereti kitai. Pia mega enggau saudara mara kitai pan sigi enda ulih, sigi enda betul laban nuan deka ngena penegal nuan empu, nuan deka ngena righteousness nuan empu au nuan berhak ke nuan, nuan ka ngambi ulih ko nuan, aku ngai begetu ke nuan. Semua nya nuju nuan nuan bebelama aku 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 bebelama. Bah bekeni enggau Tuhan deh. Ke nya nya tadi. Nyadi dalam Kristus, uji tuan merati ke au ba ditu ba Mark ba empat ayat 35 datai ke 41. Maya tu menyadi dalam Kristus lebuh Jesus ngelayang ke seberai. Okay. Ditu kita ulih merati kia pasal ati kitai tu au. Au. Kitai tu ngembuan ati ti kakang au ngembuan ati ti kakang au. Enda enda 100% reti iya 70%, 80% baka nya entah deh. Enda betul-betul tu. Enda 100% nya dikumbai kakang ati. Dua tiga dua tiga ati baka nya iya tadi. Nyadi ba ditu menyadi dalam Kristus enti nuan kakang ati reti nya nadai reti. Enti tu merati ke ba Mark ba empat ayat 40 sama ari 35 datai ke 41 enti nuan macha nya tadi iya endang pasal pengarap ok. Nyadi enti tuan merati ke ba Mark ba empat ayat 40 tu tadi ko iya bejaku ngagai sida nama kebuah kita takut kati kita enda mengkang enda arap. Ba ditu ba ba empat tu tadi Mark ba empat tu tadi iya madah ke pejalai iya sida tu ka ke seberai. Nyadi lebuh sida ka seberai tadi sida iya diayun ke umbak dipangka ke biau balai. Semua utai deka munuh magang utai nya lebuh sida iya ka seberai kin. Nyadi bala ne murid ito tadi nyu tusah ati pengarap sida enda nemu ba ba dini udah pengarap sida nya tadi au. Ketegal utai semua utai nya nyadi dipeda mata nya tadi. Semua madah diri empu ka parai magang. Tang bisi siko murid au bala bala murid iya nanya iya angkat nuan mati kitai tu ku iya. Jesus nya pan alu angkat. Lalu iya terus madah ngagai ai nya diau jenuh ku iya angin ngetu ku iya semua utai nyedia nyadi manah magang. Bala murid ke dipilih iya pan nyau bengap-bengap. Sapa orang tu? Nyentuk ke ai, nyentuk ke angin semua ninga jaku iya pakai. Nama ku Jesus tu utai ku aku tadi ba ayat ke 40 tadi. Nama kebuah kita takut? Dinga manah-manah. Nama kebuah kita takut? Kati kita mengkang enda arap? Nyadi orang tu enda arap. Enti Jesus nyebut mit amat pengarap kita, orang nya ngembuan pengarap tang pengarap orang nya mit. Bisi bisi tikas iya nya. Nyadi ditu dikumbai mengkang enda arap, langsung enda arap. Nyu takut ngumbai diri empu ka parai. Mereti kitai, dia kita ulih meratika perbezaan nya tadi. Amen. Nya meh pengarap tu penting amat. Ukai semina tua besampi laban tua ngembuan Tuhan tua ukai semina tua besampi. Amen. Tua ngembuan kuasa nya meh enti pengarap tu deh kunchi iya tu udah dibuka nuan pia semua utai enggi nuan magang di dalam Tuhan Jesus kitai. Laban nya udah disedia ke magang ngagai orang ke disayau ke menyadi dalam Kristus. Amen. Nya meh penting pengarap enggau ati nuan tu penting menyadi dalam Kristus. Nyadi, baka ni kitai ka nerima ke semaya Tuhan tu tadi? Baka ni kitai ka nerima semaya Tuhan tu tadi? Nadai utai bukai ku menyadi dalam Kristus. Siti ja. Huh? Anggap utai dipita nuan nya udah dikembuan nuan. Lebih-lebih agi maya nuan besampi. Lebih-lebih agi nuan ngarapka Tuhan Jesus kitai. Lebuh nuan bisi tepinta, tentu nuan deka ka besampi kan? Tentu nuan deka besampi. Jadi nuan besampi, Nama utai ku aku? Nombor satu, anggap utai dipinta nuan udah dikembuan nuan. Nama kebuah? Aram kitai meratika Mark bab 11 ayat 24. Nyadi ditu bisi madah iya nya, nya alai aku madah ngagai kita, sebarang utai dipinta kita ngena sampi, arapka diri udah nerima utai nya, lalu utai nya deka diberi ngagai kita. Jaku tu idup ba dalam pengidup aku menyadi dalam Kristus. Lebih-lebih agi lebuh uhh Tuhan kitai ngena aku uhh ngerai ka enti ku iya lumpuh iya ulih angkat baru nyadi dalam Kristus. Ngagai uhh ini ake ku iya ari indai ku nya tadi. Puji Tuhan semua nya pengawa Tuhan magang. Tuhan rindu beguna ke nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Nyadi aku nemu bekeni asai dikena Tuhan. Tang ukai reti nya tadi nya mukjizat ti paling tinggi. Tang ukai ga aku ka ngenyama tauka ngemaruh aku taja laban nya endang sigi te kedeka Tuhan. Enggai nyadi aku ka magi iya tu ka magi iya nya. Nya utai digaga Tuhan, nya meh digaga tua. Tang awak ke nuan enggau aku nemu utai ke ka iya amat iya nya keselamatan jiwa. Awak ke nuan pulai baru begulai enggau Tuhan ke nya reti iya. Nyadi pengawa eka tu ngerai ke orang besampi ke orang tauka muruh antu nya tadi anak tau enda nya laban kita endang sigi belaban utai pasal nya. Amen. Panjai cerita kiya. Nyadi ba nombor satu tu tadi nuan enda tau enda nganggap utai nya udah ba nuan. Menyadi dalam Kristus baka nya meh aku besampi ke anti ku nya suba niang anti ku nya. Aku nemu ku aku pegila nuan deka bejalai ku aku perening ku mata iya baka nya. Aku nyebut nya enda nyalah ke baka maya nya aku diambi. Nadai kakang ati langsung nadai kusung. Baka ke aku nyerahka semua iya ngagai jaku ke disebut ku nya tadi. Ambi ke banding. Tu ngelepas ke semua iya amat amat. Roh Kudus nemu iya meda ati nuan utai nya deka nyadi. Amen. Tang sitan enggai meda utai nya nyadi. Tang nuan atau enda menang laban aku udah menang, ku Tuhan kitai. Bereti kitai. Tu mih nama utai ku aku pasal pengarap. Ya, kitai ka nerima utai ari Tuhan. Nya nya tadi. Pengarap bau ati. Awakka kitai menyadi dalam Kristus tetap tegap dalam pengarap. Anang kakang ati. Enti nuan kakang ati, nuan nadai tekulih. Ka beribu taun pan, enti kitai tu idup datai dia, anang ke diatu pengidup kitai nyu sampai 60 lebih, 70 lebih udah dikangau ke Tuhan. Diatu rate orang ke mati nya makin meningkat menyadi dalam Kristus. Nama kebuah laban ketegal dosa. Amen. Uh, ngambi kitai bisi nemu mimit meh pasal utai nya. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda semak Tuhan. Nuan enggau aku enda tau enda ngembuan kaul. Kereja ke pengawa Tuhan anang mantul. Pegai meh nama utai agi tinggal ba jari nuan. Amen. Arap ke Tuhan anang arap ke mensia. Arap ke jako iya, nuan deka lantang. Kena kunchi nuan, semaya nya endang diempu nuan labuh lalu ninggang ba pengidup nuan. Amen. Tuhan merkat ke kitai semua. Sekali da terima kasih ngagai ku udah like tauka share video tu. Tuhan merkat ke kitai semua. Baka ku madah tadi enti ku nyebut diberkati semuanya anggap meh kitai udah nerima nya menyadi dalam Kristus. Nya utai ku aku. Amen. Shalom. Betemu baru kitai.